Ini kembali lagi akan dibongkar dengan Atom Silver Radeon. Ini Lenovo ya, Lenovo seri baru. Oke, langsung aja dibongkar. Ini serinya, dan ini serinya IdeaPad 3 14 AD4 ADA05. Tada, inilah penampakannya. Dan ini penampakan dari dekat ya. Di sini menyediakan satu slot untuk penambahan RAM ya, DDR4, dan ini SSD-nya. Ini versi yang kecil. Dan ini untuk soket atau untuk ruang penambahan SSD dan atau hard disk ya. Ini soketnya. Oke. Dan ini langsung upgrade ke 4 GB. Ditambah 4 GB maksudnya, jadi 8. Langsung pasang saja. Tes hidup. Ini udah dites hidup tadi? Belum. Jadi sebelum dipasang tutup belakangnya, tes dulu ya. Takut nggak nampil, kemungkinan nggak cocok, jadi biar nggak bongkar 2 kali. Oke, dites. Bismillah. Kenapa? Ini posisi nggak nampil. Kalau dicabut RAM-nya nampil nggak ya? Tes dulu. Kemungkinan nggak cocok. Ini posisi tanpa RAM. Cep, nyala. Ya. Tanpa RAM ini menyala. Kemungkinan VGen ini nggak support. Oke, di setup dulu sebentar, nanti dicobain lagi. Kalau tetap nggak nampil berarti ganti merek lain.